إلا الله محمد رسول الله. لا إله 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 إلا الله محمد رسول الله. Так, Хьамзат. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله. Хьехам била. Ераш цхьа миска фусам я ер, укхаза вай фонд, «Вошал» яхаш фонд ма йий вай. ТӀаккха кегийча наха новкъостал деш Мустафа цу юкъе ва, воккха къинал деш волаш. Алхасте кораяь иштта фусам яр, со чу хац, ича хьабаьхка ба ераш. Да тӀавоацаш, кхо берг да ераш, нана яар, ший яар, кхо кӀаьнк. ТӀаккха нанас а кӀаьнкаша бусалба ди хьатӀаийцад. Иштта хьатӀаэца безам ба тха, хьатӀаэца дагӀа аьнна шоай лоӀам хьатӀаийцад. ТӀаккха фондера кегийча наха, Мустафас, Ӏаьлас а акхар, эшаш дола новкъостал даь, ераш кӀезига бусалба ди хьатӀаийцад аьнна дӀабахача, кегал болаш даь, юха шоай динах балар кхерам болаш даь, я Аюп а дийша зӀамсаг, укхаза хьавена, мича вагӀар со, я Аюп а царна юкъе ва. Хьужаре дӀаухабергболаш, хьужаре кӀезига-дукха дийша а дийша, шоашка ламаз, марха, Къуръан дешар, кӀезига Ӏомадергдолаш, вайнах оамал Ӏомаергйолаш, вайнаха юкъе бахам беза яхар хӀанзчул тӀехьа. Шоай оамалаш кӀезига дикача оагӀорахьа хувцаргйолаш, иштта къахьийгад тхо кегийча наха, массанена Даьла раьза хилва, ер кхоъ иман дилла ва, дукха деза да вай боккхийча нахага. Акхар иман тоалургдолаш, акхар вахар бусалба дина чу хургдолаш, боккхийча наха даь дуӀа беркате хул. Махьмуд, ераш ба хьона кегий нах, Хьамзати, ИбрахӀими, Ӏаьли цӀераш йолаш. Акхарна даькъала хилар дехаш, иман чӀоагӀбалар дехаш, бусалба дина чӀоагӀбалар дехаш, вайна дика бусалба вежарий хилар дехаш дуӀа де вайна, оаха амин ду. Вы тоже говорите амин. Понятно? فاتحة. Кегийча наха баркал оал вай, ер фонд «Вошал», Ӏаьла Шабиев. Къона вале, цун кулгал деш, из доал деш ва, цун гӀончий болаш Мустафа, турк волаш цу фонда чу. Из Аюп Шадижев, дийша зӀамсаг, эшаш дола хӀама харцдар, нийсдар къоастаде, е боккхагӀбар шийца болаш, хоза мискача наха гӀо деш, болх дӀахьош ба уж фондера кегий нах. Царна Даьла раьза хилва. Цхьа шу кхоачаш дац, из болх дӀаболабаь, дукхача мискача наха оаш хьадена хӀама дӀадехаш, дукхача бусалба наьха дегаш гӀоздоахаш, дукха бусалба нах, мискача наха гӀо де сутара беш, из гӀо дергдола наькъаш хьаделаш, чӀоагӀа къахьийгад цу кегийча наха цу фондера. Дукха укх юртара, кхыча юртара, кхыча Малгобекера районера, дукхача районера дукха кегий нах ба цу юкъе, дакъа лоацаш мискача наха вагончик тоаеш, вагончик хьаеш, цӀа ремонт е новкъостал деш, Даьла духьа дӀабахе, цхьаккха мах боацаш, хӀама доацаш, шоай мукъ болча хана дийнахьа-бийсанна, уж белхаш хьадеш дукха кегий нах ба цу юкъе чубоагӀаш. Царна массанена Даьла раьза хилва, цар деш дар цӀена бусалба дин да, цар леладеш бола никъ цӀена пайхамара никъ ба, вай устазаша хьийха никъ ба, мискачунна гӀо делаш, миска вар хьаллацалаш аьнна пайхамара аьннад, вай устазаша хьакхайкадаьд вайга из, из никъ дӀахьош кегий нах ба уж, Дала аьттув боаккхалба массанена, Даьла раьза хилва царна, сай доагӀаш доакъа, шоана массанена баркал оал шун цӀерагӀа царна. Шоана Даьла раьза хилва къахьегара. Иштта Дала низ лолда чакхдоаккхалда. Барт болаш. Мама. Да, адам ер ва. Абал бер ва.